פיין, אונז האלט מיר דא מלכים ב' ט"ז. לאמיר אביסל ארויסזומענען. און ווי האלט מיר אונז אין די מעשה? אונז האמיר א קעניג וואס הייסט אחז, מען גייט זיך יעצט באקאנט מאכן מיט דעם אחז'ן. איז ער איז קעניג אין יהודה, ווער איז קעניג אין ישראל? האבן אונז געזען אין סוקסעשאן איז געווען דארט פינף זעקס קעניגן אין נאו טיים איז דארט געגאנגען זיי האבן זיך געטוישט איינער צום צווייטן. סאו יעצט פארשטייט זיך אונז האמיר געפאוקעסט דארט איז אנגעקומען די ענד פון די מעשה ווי אונז זעמיר אנגעקומען איז געווען אז פקח בן רמליהו איז געווארן עסעסינעיטעד דורך הושע בן אלה, אזוי האבן אונז געזען, יא? יא. אזוי האט זיך געענדיגט אין פסוק ל'. הושע בן אלה, ער אגב, ער איז די לעצטע קעניג וואס ישראל גייט האבן. אזוי ווי מ'וועט זען אין די נעקסטע פרק אין פרק י"ז, איז הושע בן אלה האט אסעסינעיטעד פקח בן רמליהו, פקח בן רמליהו איז געווען קעניג פאר גאנץ לאנג, ער איז געווען קעניג צען יאר מיין איך, ניין? ער איז געווען קעניג גאנץ לאנג, צוואנציג יאר איז ער געווען קעניג, סאו פקח בן רמליהו איז געווען קעניג צוואנציג יאר, ער האט אסעסינעיטעד וועם? פקחיהו, איים סארי, יא, פקחיה בן מנחם, מנחם בן גדי, מנחם בן גדי האט אסעסינעיטעד שלום בן יבש, שלום בן יבש האט געהארגעט זכריה בן הואעווער ס'איז געווען די אייניקל פון יהוא דארט. על כל פנים, פשוט צו מאכן סדר. אונז גייען מיר יעצט צוריק, יא, אונז האמיר געפאוקעסט אויף וואס איז געווען אין ישראל. אין ישראל איז געווען זכריה, שלום, מנחם, פקחיה, פקח, הושע, ניין, הושע, און אונז גיימיר יעצט צוריק אינמיטן די תקופה פון פקח בן רמליהו וואס איז מלך ישראל, א גרויסער רשע פארשטייט זיך, אזוי ווי אלע מלכי ישראל, חוץ ביי די וועי פון הושע בן אלה וואס מ'וועט באלד זען, הושע בן אלה וואס בימיו איז געווען די גלות און עשרת השבטים איז נישט געווען אזוי שלעכט, אבער על כל פנים פקח בן רמליהו ווי אונז האלט מיר יעצט איז געווען א גרויסער רשע, פקח בן רמליהו בימיו איז אחז געווארן קעניג אויף יהודה. בשנת שבע עשרה מלכים ב' ט"ז. בשנת שבע עשרה לפקח בן רמליהו מלך אחז בן יותם מלך יהודה. יעצט ביי די וועי, יותם בן עוזיהו בן אמציה בן יואש זענען אלע געווען די זוהן אזוי ווי די טאטע, וואס די טאטע איז געווען ויעש הישר בעיני השם כפלוני אביו אבער נישט כדוד אביו. מינינג ס'איז דא די דוד אביו וואס די יעדע גרויסע צדיק פון מלכי בית דוד איז כדוד אביו, מינינג א צדיק, אסא, יהושפט, חזקיהו, וואס האט מען נאכנישט געזען חזקיהו, אדער יאשיהו, די אלע זענען געווען כדוד, אזוי ווי זיי זענען געווען גרויסע צדיקים אזוי ווי דוד, און נאכדעם איז געווען די אנדערע וואס אונז האבן יעצט געזען די גרופ פון טאטע נאך זוהן, וואס זענען אלע געווען האלף ענד האלף, מינינג פאר די ערשטע תקופה אזוי ווי יואש און אמציה און עוזיהו, וואס זענען געווען צדיקים, עט א סערטען פוינט זענען זיי געווארן גרויסע בעלי גאוה, גרויסע עובדי עבודה זרה, און נאכדעם האט איינער באקומען צרעת און איינער האט באקומען, יעדער איינער האט באקומען פארשידענע עונשים, איז דא גייט מען זען א אינטערעסאנטע זאך. דער אחז איז נישט געווען אזוי ווי זיין טאטע, זיין טאטע איז געווען א האלבער צדיק. יותם עוזיהו אמציה יואש זענען געווען האלבע צדיקים פאר איין תקופה. אחז איז געווען א רשע ממש. ווי ווייט א רשע? לאמיר זען. בן ערשטנס בן עשרים שנה אחז במלכו ושש עשרה שנה מלך בירושלים, ולא עשה הישר בעיני ה' אלהיו כדוד אביו. ער איז נישט געווען אזוי ווי דוד, און ביי די וועי ער איז נישט געווען אזוי ווי זיין טאטע אויכעט נישט. ווייל זיין טאטע איז געשטאנען אז ער איז געווען ישר בעיני ה' אזוי ווי זיין טאטע. און וואס מיינט דאס? ער איז געווען ערשט א תקופה א צדיק א תקופה א רשע. די די אחז איז נישט געווען כדוד אביו, נאר ער איז געווען וילך בדרך מלכי ישראל, דהיינו ער איז געווען אזוי ווי ירבעם בן נבט, ער איז געווען א רשע. נישט נאר געווען א רשע, ער האט געטון א מעשה רשעות וואס קיין איינער האט נישט געטון, ביי די וועי, נישט פון מלכי יהודה און נישט פון מלכי ישראל, דאס איז אזא מין אפגעפרעגטע רשעות, דאס איז ממש ווי די גוים, דאס איז, דארף מען אויפמישן פאר דעם א חומש, אין פרשת אחרי מות אדער קדושים, לאמיר זעהן, לאמיר זעהן א מינוט, לאמיר אויפמישן א חומש. יא. זאגט די הייליגע חומש אין אין פרשת אחרי מות שטייט ומזרעך לא תתן לעבור למולך ולא תחלל שם אלהיך אני ה'. ס'איז דא א ענין פון מולך, ס'איז דא עבודה זרה פון מולך, וואס איז מולך? מולך איז שקוץ בני עמון, דאס איז די דאס איז די עבודה זרה פון בני עמון, און די ווארשיפ פון די עבודה זרה איז יוניק אז, מינינג ס'איז נישט יוניק, מ'ווייסט מ'ווייסט פון פארשידענע עבודה זרות אין ענשענט טיימס וואס איז געווען אזוי, און זיי האבן פארברענט קינדער לעבעדיגעהייט. ס'איז א א סופער קרבן וואס מ'קען ברענגען פאר א געטשקע איז. צו הרג'נען א, מען ווייסט ס'איז געווען פארשידענע אין אין נעטיוו אמעריקא איז געווען אזוי, און מען ווייסט די יוונים האבן געהאט אזא זאך, ס'איז דיסקרייבט אין געוויסע דאס אז מען פלעגט שעכטן, מען פלעגט אריינווארפן בתולות למשל, ס'איז געווען אזא זאך מען האט אריינגעווארפן בתולות אין וואלקענאוס, ס'איז געווען א זייער א דראמאטישע זאך, אבער על כל פנים איז דא א נבואה וואס רעדט דערפון, ס'איז די הפטורה פון פרשת בלק. הפטורה פון פרשת בלק, זאגט מען דארט האתן בכורי פשעי, אז כאילו די אייבערשטער פאדערט דען אז מען זאל געבן, איך זאל געבן מיין בכור אלס א קרבן פאר מיינע עבירות, ווי זעט מען אז איינער האט אזוי געטון, אונז האבן געזען אז א גוי'אישער קעניג די מלך מואב האט געטון אזא זאך, יא אונז האבן געזען אין אין פריער דא אין מלכים ב', אנהייב מלכים ב' האבן מיר געזען אז עס איז געווען אזא זאך, אבער א איד טוט נישט אזא זאך, ער איז די איינציגסטע אידישע קעניג מלכי ישראל מלכי יהודה, קיינער טוט נישט אזא זאך, וילך בדרך מלכי ישראל וגם את בנו העביר באש, כתועבות הגוים אשר הוריש השם אותם לבני ישראל, ער האט געטון א מין עבירה אז ער האט געהאט, וואס מיינט בנו העביר באש? איז למעשה א מחלוקת רשי רמבן על התורה דארט אין פרשת אחרי מות, וואס איז די עבודה פון מולך? רשי זאגט אז ס'מיינט מ'מאכט צוויי גרויסע פייערס און מ'נעמט א קינד אינצווישן און מ'פירט אדורך א קינד אינצווישן די צוויי פייערס, און דאס איז א מין הקרבה כאילו פאר די קרבן, די רמבן שרייבט אויפן פלאץ אז ניין, ס'מיינט כפשוטו מ'ווארפט אריין די קינד אין די פייער, איז בקיצור די שאלה איז וויאזוי מ'איז מ'איז מעביר, בקיצור ס'איז א סוגיא אין סנהדרין וואס מ'וועט זעהן אם ירצה השם דף יומי קאמינג אפ. על כל פנים איז ער האט מעביר געווען בנו באש, וועלכע זון? איז מ'וועט זעהן, ער האט געהאט א זון גראדע א גרויסע גרויסע צדיק, און עס קען זיין מ'רעדט פון יענע זון, מ'רעדט פון אנדערע זון, על כל פנים אויב מ'רעדט פון יענע זון איז ער על כל פנים נישט געשטארבן, איז דא א גמרא וועגן דעם אויכעט, פיין. על כל פנים, ער האט געטון א מין מעשה תועבה וואס איז וואס איז אנבעליוועבל, און דאס איז א זאך וואס איז איז טעריבל, ירמי' הנביא שרייט אן די אידן אז אין גיא בן הינום, גיא התופת, איז דארט איז געווען די פלאץ ווי דארט האט מען מקריב געווען אידישע קינדער פאר פאר עבודה זרה, און דאס איז א מין טעריבל טעריבל עבודה זרה, און אפילו צו מען טוט עס לשם השם, איך מיין דארט איז דא א משמעות אז מען האט עס געטון לשם השם און די אייבערשטער האט דיך קיינמאל נישט געבעטן אזעלכע קרבנות, איך בעט נישט אזעלכע קרבנות, יומען סעקריפייס, נישט דא אזא זאך, ווייקעריעס עטאונמענט, די אייבערשטער טוט נישט אין די גאנצע ענין, די אייבערשטער בעט נישט מען זאל מקריב זיין איין מענטש פאר א צווייטע מענטש עבירות, אין כזה דבר, בשורש איז א אפגעפרעגטע זאך, על כל פנים ער אחז האט געטון די מין געמיינע ענין, און דא זעט מען אז ער איז נישט סתם. נישט דוד אביו איז בדרך מלכי ישראל און נאך ערגער ווי די מלכי ישראל און די פאקט איז אז לאמיר זאגן אחאב האט געדינט בעל, נו, כפרה, מיינט נישט כפרה אבער בעל איז געווען די ערגסטע וואס מען האט געזען א מלך ישראל זאל טון איז עקשעלי אימפארטן אימפארטן עבודה זרות פארען עבודה זרות אריין אין ארץ ישראל אבער ער האט געטון נאך מער און ער האט געדינט אפשר אפילו עבודה זרה וואס איז ערגער פון בעל דאס איז מולך וואס דאס אינוואלווד הרג'נען מענטשן אויכעט. ויזבח און נישט נאר דעם, ויקטר בבמות על הגבעות ותחת כל עץ רענן, ער האט געדינט יעדע עבודה זרה אויף יעדע הויכע בארג און אונטער יעדע שיינע בוים, ער האט געדינט עבודה זרות אלל אווער די פלעיס. יעצט בימיו אז, יעצט וואס מיינט אז? אז אימפלייט אז וועגן ער איז געווען אזא גרויסע רשע האט ער דעזערווד אז וואס? אז יעלה רצין מלך ארם, רצין די קעניג פון ארם, ופקח בן רמליהו מלך ישראל ירושלים למלחמה. ויצורו אל אחז ולא יכלו להלחם. סאו, רצין מלך ארם און פקח בן רמליהו האבן געמאכט א יד אחת, און יא, גיי צוריק צו ט"ו ל"ז, שטייט בימים ההם החל ה' להשליח ביהודה רצין מלך ארם ואת פקח בן רמליהו. מינינג בימים ההם מיינט לכאורה נאכדעם וואס יותם איז אוועק, איז דעמאלטס האט זיך אן מינינג אין די צייטן פון אחז, דאס האט מען שוין געזען פריער, יא, מינינג דער נביא האט פריער אנגעהויבן זאגן אז ס'איז געווען דעם ענין אז רצין מלך ארם און און פקח בן רמליהו האבן געמאכט א יד אחת, זיי ביידע זענען געקומען סיעדזשן אויף ירושלים, און דאס איז א גרויסע חורבן, ווייל אחז קען נישט פייטן ביידע פון זיי, און אחז האט געכאפט א מין קדחת שאין כדוגמתו. וואס האט ער געטון? איז אחז, ביי די וועי דאס אונז האבן גערעדט ביי חנוכה שיעורים דאס איז א זאך וואס מען זעט טיים און טיים און טיים אגעין, אז יעדע מאל כלל ישראל האט א שונא איז עס אריינגעקומען וועגן אונז האבן עס אליין אריינגעברענגט, און וואס געשעט? די איינציגסטע וועג ווי אזוי אחז זעט זיך ארויס פון דעם פראבלעם איז בעת ההיא איז אז ויצורו אל אחז ולא יכלו להילחם, זיי האבן נישט געקענט, זיי האבן נישט מצליח געווען, פארוואס האבן זיי נישט מצליח געווען? איז מען זעט אזוי בעת ההיא בעת ההיא השיב רצין מלך ארם את אילת לארם, ער האט צוריק געגעבן אילת צו ארם, יעצט אילת איז בכלל נישט אין ארם'ס דזשוריסדיקשאן, יא, מינינג ארם איז אלל די וועי אין די נארט, אילת איז אלל די וועי אין די סאוט, סאו ארם האט נישט וואס צו זוכן אין אילת. נאר מען רעדט לכאורה פון א אנדערע ארם, און על כל פנים יענע ארם האט געהאלפן די ארם וואס איז דא, ווייל אזוי זעט מען די לשון זעהן, וינשל את יהודה מאילות. זעסט די כתיב איז וארמיים און די כתיב די קרי איז ואדומים, ווייל בעצם די שטח דארט איז אדום, יענע פלאץ איז אדום, אילת איז בעצם אין אדום, און ממילא איז די ארם, אדום, ארמיים, אדומים, לכאורה רעדט מען אז ארם פון דארט האט האט אוועקגענומען רצין האט שוואך געמאכט יהודה, ירושלים האט ער טאקע נישט געקענט, אבער ארום ירושלים האט געקענט ביעטן אפ, איי געס אחז האט אוועקגענומען ריסארסעס פון אילת, און ממילא האט זיך ארם געקענט אריינרוקן דארט, זעהט זיך אויס געמאכט יד אחת מיט די אדומים, און די אדומים וישבו שם עד היום הזה, די אדומים האבן געוואוינט אין אילת עד היום הזה. ניין, עד היום הזה מיינט ווען מ'האט געשריבן די ספר. וישלח אחז מלאכים אל תגלת פלאסר מלך אשור לאמר. איז אחז האט געשיקט מלאכים צו תגלת פלאסר, ווער איז תגלת פלאסר? די קעניג פון אשור, וואס ער, okay, so אונז האבן שוין געזען האלב פון די מעשה, so לאמיר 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 פארגעסן אונז האבן געזען און מ'גייט צוריק גיין צו וואס מ'האט שוין געזען. לאמר עבדך ובנך אני, איך בין completely, איך בין א vassal state, איך בין completely אונטערטעניגט אונטער דיך, עלי, והושיעני מכף מלך ארם ומכף מלך ישראל הקומים עלי. העלף מיך ארויס, העלף מיך ארויס, איך האב מלך ישראל, מלך ארם, זיי ביידע זענען problems, יעצט פארוואס זאלסטו מיך העלפן? איך וועל דיר געבן אסאך סיבות מיך צו העלפן. ויקח אחז את הכסף ואת הזהב הנמצא בבית השם ובאוצרות בית המלך, ער האט אויסגעליידיגט די גאנצע בית השם, די גאנצע בית המלך. וישלח למלך אשור שוחד, און ער האט אים געשיקט שוחד, וישמע אל מלך אשור, ויעל מלך אשור אל דמשק. איז דערווייל מלך רצין מלך ארם איז אונטן, ער איז אין אילת, ער איז אין ירושלים, ער איז דא, איז מלך ארם איז south פון ארם, ארם איז אויבן אין סיריע, און ער איז דא אראפ געגאנגען אונטן, און ממילא מלך אשור האט סיי באקומען געלט און סיי האט א געוואלדיגע opportunity, האט ער זיך אריינגערוקט אין ארם, ער האט גענומען ארם'ס גאנצע population און האט זיי ארויס געשיפט, רצין קומט צוריק, ער טרעפט נישט קיין מענטשן, ס'איז א מחיה, דאס איז by the way, אונז האבן געשמועסט, דאס איז תגלת פלאסר'ס signature move. So signature move איז נישט איך conquer עס און איך גיי דארט שטעלן א puppet king און דו גייסט צוריק קומען און דו וועסט האבן א civil war, דו וועסט מיך געבן שוחד פון וואו עס מיד ווערן עס מאכן א און עס רעבעלן קעגן מיך. ניין, די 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 trick דארף איך נישט. און ממילא וואס תגלת פלאסר טוט איז ער נעמט די גאנצע population און ער עקספארט צוויי מיליאן מענטשן concentration camps, ער שיפט זיי צו קיר, צו א פלאץ וואס איז נאר שייכות, ער נעמט די מענטשן פון קיר אדער פון א אנדערע פלאץ און ער דרייט בא סנחריב ובלבל את העולם, דאס איז סנחריב'ס טאטע מיין איך, על כל פנים איז ער נעמט און ער רוקט pieces, על כל פנים ער מישט צאם די population, קיינער קען נישט צובינדן א emotional bond, א nationalistic bond, א blood bond, צו זייער קרקע אויף וואס זיי וואוינען, און ממילא איז איז די מיט די וועלט, און ממילא גייט נישט זיין קיין uprising. מען גייט נישט, דארפסט פארשטיין, רצין קומט יעצט צוריק, איך האב אייביג געטראכט וועגן דעם, אז די די אמעריקען פרעזידענט האט א bunker אין just in case of א nuclear war. יא, לאמיר, שטעל דיך פאר, ס'איז דא א nuclear war, מען הרג'עט אויס די גאנצע זאך, ער קומט ארויס, ער שטעלט זיין podium, צו וועם רעדט ער, יא, דו ביסט די איינציגסטע מענטש וואס האט survived. פון וועם ביסטו דא א פרעזידענט? איז רצין בעצם קומט אהיים צו אזא מין דאס, ער קומט אהיים פיין ער שטעלט זיין podium, צו וועם רעדט ער? ער האט נישט ער האט נישט גארנישט, זיינע מענטשן זענען שוין נישט דארט. איז דאס איז וישמע אל מלך אשור ויעל מלך אשור אל דמשק ויתפסהו ויגלה קירה ואת רצין המית, און ממילא רצין האט שוין נישט געהאט גארנישט און ער האט געהארגעט רצין אויך. פיין, לאמיר דא stop ן א מינוט. לאמיר יעצט צוריק גיין א מינוט צו א פרק פריער. שטייט אין פרק ט ו פסוק כ ט, בימי פקח מלך ישראל בא תגלת פלאסר מלך אשור ויקח את עיון ואת אבל בית מעכה ואת ינוח ואת קדש ואת חצור ואת הגלעד ואת הגליל וכל ארץ נפתלי ויגלם אשירה. ווען איז דאס געשען? פארוואס וואס עפעס איז תגלת פלאסר יעצט געקומען בימי פקח? די יעצט די גזירה פון עשרת השבטים גייט ערשט געשען שפעטער אין צייטן פון הושע בן אלה, דער וואס האט assassinated פקח. נאר וואס איז געשען איז אז אחז שיקט אים שוחד, אחז שיקט אים אוצרות בית השם אוצרות בית המלך, ער זאגט איך האב צוויי problems, רצין און פקח. so דא זאגט די נביא, ווי אונז האבן היינט געלערנט אין פרק ט ז, זאגט ער וואס ער האט געטון צו רצין. וואס ער האט געטון צו רצין מלך ארם די גוי, אז ער האט גענומען די גאנצע population פון רצין, ער האט זיי געשיקט קיין קיר, און ער האט גענומען רצין און האט אים געהארגעט. וואס האט ער געטון צו פקח? ער האט גענומען גליל, גלעד, די גאנצע, אלע שטעט, און האט פשוט אוועק גענומען, און האט גענומען יענע population אוועק געשיקט, פקח האט געכאפט שנעל דאס און ער איז געגאנגען קיין שומרון און זיכער געמאכט צו, על כל פנים ביידע זענען געווארן busy, און דאס איז אלס א result, meaning דאס וואס די פסוק איז געשטאנען פריער איז געשען ערשט אסאך שפעטער, נאר דארט רעדט מען פון פקח'ס career דארף מען דארט רעדן פון פקח, על כל פנים אבער איז אחז שיקט שוחד צו תגלת פלאסר, און תגלת פלאסר מופט אריין און ער נעמט די שוחד בכבוד גדול. און ער נעמט קעיר פון אחז'ס פראבלעמס. יעצט אין ישעיה שטייט א אנדערע חלק פון די מעשה. ישעיה פרק ז' שטייט אזוי, ויהי בימי אחז בן יותם עוזיהו דאס איז פרק ז' פסוק א', מלך יהודה עלה רצין מלך ארם ופקח בן רמליהו מלך ישראל לירושלים למלחמה עליה, איז זיי ביידע זענען ארויף געקומען ולא יכל און זיי האבן נישט געקענט. יעצט פאר דעם אז ultimately האבן זיי נישט געקענט, ויגד לבית דוד לאמור, ס'איז מ'האט געזאגט פאר בית דוד, ווער איז בית דוד? אחז, אחז איז די מלך פון בית דוד, איז ויגד לבית דוד לאמור, נחה ארם על אפרים, ארם, ווער איז ארם? רצין, איז געקומען און ער האט מיט זיין ריזיגע army האט ער האט זיך אוועק געזעצט על אפרים, meaning געמאכט התאחדות מיט אפרים מיט פקח בן רמליה, יעצט וינע לבבו אחז איז זיין הארץ האט זיך געווארפן ולבב עמו אין ארץ אין די אידן אין יהודה כנוע עצי היער מפני הרוח אזוי ווי ס'שאקלט זיך די וואלד יא אזוי ווי די ביימער אין די וואלד שאקלן זיך פון א ווינט basically ממש האט געציטערט ויאמר ה' אל ישעיהו צא נא לקראת אחז אתה ושאר ישב בניך. יעצט גיי visit אחז אל קצה תעלת הבריכה העליונה אל מסילת שדה כובס. סאיז דא אזעלכע pools דארט ווי מען וואשט די laundry, איז ס'דא א בריכה עליונה א בריכה תחתונה, די וואסער גייט פון די עליונה צו די תחתונה whatever ס'איז ווי אזוי ס'האט אויסגעזען דארט די צוויי בריכות, און אחז גייט זיין ביי די בריכה עליונה, גיי visit אים דארט, און זאג אים אזוי ואמרת אליו השמר והשקט, calm down, chill, אל תירא, ולבבך אל ירך, דערשרעק דיך נישט משני זנבות האידים העשנים האלה, די smoking וויידלעך, בחרי עוף ורצין וארם מלך רמליהו, דאס איז סתם, כאפ א chill. יען כי יצא אליך ארם רעה. אפרים ובן רמליהו לאמר נעלה ביהודה ונקצנה ונפקנה אלינו ונמליך מלך בתוך בית דוד. אונז גיימער גיין דארט און אונז גיימער אויפנעמען א אנדערע קעניג דארט, אזוי שרייען זיי, דאס איז זייער סיסמא. ארם מיט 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 בן רמליהו מיט ישראל, יא מיט אפרים. ארם מיט אפרים מאכן א יד אחת און זיי cheer ן און זיי pump ן אז זיי גייען דארט גיין און זיי גייען אויפנעמען א אנדערע קעניג דארט און מען גייט טון וואס מען וויל, כה אמר אדוני אלהים לא תקום ולא תהיה. ס'גייט נישט געשען. עס קומט דארט אפאר cryptic פסוקים. יעצט נאכדעם שטייט ויוסף השם דבר אל אחז לאמור, די אייבערשטער זאגט פאר אחז, דאס איז ישעיה ז' י', שאל לך אות מעם ה' אלהיך, בעט א אות. בעט א אות, מיט דעם וועסטו זען דורך די אות אז ס'גייט לא תקום ולא תהיה. basically אז זיי גייען נישט זיין. וואס? אה. פארוואס deserve ט עס אחז? ער deserve ט עס נישט. פארוואס deserve ט ער עס? אה, איז רשי פרעגט דיין קשיא. רשי זאגט, עס עס זעהן אז עס שטייט ויגד לבית דוד. פארוואס שטייט לבית דוד? פרעגט רשי, ויגד לאחז. פארוואס לבית דוד? זאגט רשי, אזוי מיין איך, זאגט רשי, לאמיר צוריק גיין אריין קוקן רשי אינעווענדיג, לפי שרשע היה לא הזכיר את שמו. אז ער האט עס טאקע נישט deserve ט, דוד המלך deserve ט עס, ויגד לבית דוד איז ווייל דוד deserve ט עס, דוד המלך deserve ט אז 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 ס'וועט אייביג זיין א המשך, און by the way אחז גייט האבן א זון פון די גרעסטע צדיקים וואס האבן אמאל געלעבט בכלל, חזקיהו המלך, חזקיהו איז די דוגמא, חזל זאגן אז חזקיהו איז בעצם געווען משיח, ס'איז דא א דעה אין די גמרא אז אין משיח לישראל כבר רחוק בימי חזקיהו, חזקיהו איז די ultimate מלך מלך יהודה, מלך ישראל, ער איז ממש, און by the way ס'איז נישט די איינציגסטע מאל דאס געשעט, ס'גייט זיך איבערשפילן נאכאמאל, מנשה, וואס איז מנשה איז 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 א דור שפעטער, אבער מנשה אויך א terrible רשע, אבער מנשה'ס זון איז יאשיהו, אזוי מיין איך. יאשיהו אויך א unbelievable צדיק. איז דא אזא אזא זאך אמאל מען זעט אז אז דווקא די ריזיגע רשעים האבן קינדער גרויסע צדיקים, על כל פנים איז איז ביסט גערעכט ער deserve ט עס נישט, אבער דוד המלך deserve ט עס וועגן דעם שטייט ויגד ויגד דוד לאמר. יעצט, איין מינוט, גיב מיך א second. גיב מיך א second. אה, שטייט אזוי, שאל לך אות מעם השם אלהיך, העמק שאלה או הגבה למעלה, meaning דו קענסט בעטן א אות, א אות פארוואס? אז ס'גייט נישט געלונגען ultimately פאר די צוויי קעניגן איבערצונעמען ארץ יהודה. קענסט בעטן וואס דו ווילסט, בעט א בעט א אות, meaning די אייבערשטער וויל דווקא געבן פאר אחז א אות, ווייל אחז גייט שפילן politics, און אחז גייט עס בעצם פועל'ן אין א certain sense דורך politics. אבער politics געלונגט נישט אייביג. און וואס די אייבערשטער וויל דא זאגן איז, פאר אים געלונגט politically עפעס. וויל דער אייבערשטער זאגן, איך וויל נישט זאלסט מיינען basically אז דו האסט א וועג ארויס, איך וויל דיך געבן א אות, meaning יעצט, יעצט ווייסט נאכנישט אחז ווי אזוי גייט זיך א עצה געבן, right? יעצט איז וינע לבבו ולבב עמו כנוע עצי ים מפני הרוח, יעצט אחז איז אין א מצב ווי ער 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 האט נישט קיין אהנונג ווי אזוי גייט זיך ארויסזעהן פון דעם, פון זיין זייט ער הערט שוין די די chant וואס זאגט נעלה ביהודה ונקיצנה ונבכנה עלינו ונמליך מלך בתוכה את בן תבעל את בן תבעל, ער הערט די דאס הערט ער אין זיינע אויערן, און וינע לבבו ולבב עמו כנוע עצי ים מפני הרוח, און ממילא ער איז אין א מורא'דיגע מורא'דיגע stress situation, ער ווייסט נישט וואס צו טון, קומט ישעי' הנביא און ער טרעפט אים דארט במסילת ביי די כובש דארט, און ער זאגט אים בעט א ש העמק שאלה, meaning גיי אריין אין תהום אריין, meaning טראכט עפעס צו בעטן, שאלה איז אפשר א double entendre, meaning ס'מיינט צוויי זאכן, טראכט טיף וואס צו בעטן, שאלה מלשון שאלה, אדער אויך שאלה מלשון שאול, דו קענסט אראפגיין אין די שאול בעטן anything פון די שאול אדער הגבה למעלה, anything אין די גאנצע וועלט, בעט א אות מעם השם, און דאס וועט זיין א אות אז ס'וועט זיין גוט, און האסט דיך נישט וואס צו זארגן, און אזוי וועסטו וויסן ווען די ישועה גייט קומען אז ס'איז נישט דיין politics, דאס איז די אייבערשטער וואס טוט עס. יעצט אחז, ווי א גרויסע רשע ער איז, I'm sorry, איז ער נאך א גרעסערע רשע, meaning, ווי דערשראקן ער איז, און ווי ווייט ער קען באשטיין בעצם צו וויסן אז ס'גייט זיין בסדר, ער פארגינט נישט די אייבערשטער כאילו צו האבן צו האבן די לעצטע ווארט, און ממילא ער קומט אן אלס צדיק, ויאמר אחז לא אשאל ולא אנסה את ה'. איך וויל וואס? איך וויל עפעס בעטן פון די אייבערשטער, איך דאך א לאו אין די תורה, לא תנסו את השם, מען טאר נישט, מען טאר נישט מנסה זיין די אייבערשטער, ממילא איך גיי נישט דא בעטן עפעס און נאכדעם די אייבערשטער וועט מוזן prove ן, לא תנסו את השם, איך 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 בעט איך בעט גארנישט, אין אנדערע ווערטער אויב איך בעט גארנישט האסטו נישט קיין שום הכרח אז whatever ultimately איך גיי טון גיי איך קענען אליין נעמען credit פאר, right? דו גייסט נישט קענען נעמען credit פאר דעם. ישעי' הנביא זייער ברוגז ויאמר שמעו נא בית דוד, הערטס גוט בית דוד, יעצט ווייטער בית דוד, מען רופט אים נישט ביים נאמען ווייל ער איז נישט ווערט, פארוואס איז ער ווערט? ער איז ווערט ווייל ער איז בית דוד, ער איז ווערט ווייל ער גייט האבן א זון חזקיהו, ער גייט האבן, יא ער איז די המשך פון בית דוד, so מען רופט אים נישט ביים נאמען אפילו, מען איז נישט מכיר אין אים אלס א מענטש, איז שמעו נא בית דוד. המעט מכם עד אותו אנשים כי יתעלו גם את אלהי, גענוג אז די אז די אז די אז די I guess די די פייניגסט מענטשן, אדער די מאכסט מיד, נישט גענוג אז די נוצט אויס מענטשן אז די ווילסט סתם כאילו אויסמוטשען די אייבערשטער אז, meaning אזוי, ווען די בעטסט די אייבערשטער כך וכך און די אייבערשטער טוט כך וכך האסטו, meaning די אייבערשטער האט דיך געבעטן, די האסט געפאלגט, האסט געבעטן א אות און finished, יעצט קען די אייבערשטער מקיים זיין א אות, נאר נישט נאר אז די ביסט, כאילו די ווילסט אפילו נישט דאס אויך נישט. זאגט דער אייבערשטער הנה לכן יתן אדוני הוא לכם אות, ער האט דער אייבערשטער דיך געבן א אות, דו בעטסט נישט, איך וועל דיך געבן א אות, דו ווילסט נישט אנשטעלן, איך וועל דיך בעטן א אות. הנה העלמה הרה, די מיידעלע, א יונגע מיידל, עט ווערן מעוברת, וילדת בן, זי וועט האבן א זון, וקראת שמו עמנואל, און זי וועט רופן זיין נאמען עמנואל. עפעס א עפעס א עלמה גייט זיין הרה, און זי העט האבן א baby, און זי העט רופן די נאמען עמנואל. חמאה ודבש יאכל לדעתו מאוס ברע ובחר בטוב. eventually העט ער develop ן, ער העט האבן גוטע, און און ווען ער העט אויפוואקסן, by the time ער העט וויסן רע וטוב צרור וזוקו אגוז ונוטלו, by the time ער העט reach ן עפעס א developed state, העט ער שוין זיין אין א מצב ווי ער העט עסן חמאה ודבש, ער העט שוין זיין גוט, וואס איז חמאה ודבש? ער האט זבת חלב ודבש, יא ס'וועט רינען חמאה ודבש, meaning ער גייט אויפוואקסן אין א fat state ווי דעמאלטס וועט שוין נישט זיין קיין פראבלעם פון א siege פון דאס. כי בטרם ידע הנער מאוס ברע ובחר בטוב, תעזוב האדמה אשר אתה קצפה מפני שני מלכיה. נאך פאר די קינד האט reach ן דעם מצב, meaning ווי אזוי ווי אזוי ווען ער גייט develop ן ווען ער וועט זיין דריי פיר פינף יאר אלט, עט ער שוין האבן דבש און חלב, ווייל פארדעם עט די אייבערשטער שוין ברענגן א נס אז די צוויי חברה זאלן אפטראגן פון דא. so וואס איז די אות? די אות איז אז ס'גייט געבוירן ווערן דא א baby אט אט. יעצט ווען די baby וועט געבוירן ווערן איז ער וועט געבוירן ווערן פון א יונגע א יונגע פרוי, ווער די יונגע פרוי איז קען זיין any יונגע פרוי אדער אחז האט א יונגע ווייב וואס ער expect נישט I guess אז זי איז שוין מעוברת און און ווייל זי איז זייער יונג, יא זי איז א עלמה, עלמה מיינט א יונגע מיידל, מ'וועט שוין רעדן דערפון, אדער רעדט רעדט ישעי' הנביא וועגן זיין אייגענע ווייב. אז דער זון אז ווייל ס'ווענדט זיך וויאזוי מ'ליינט פסוקים שפעטער, על כל פנים ס'איז דא עפעס א עלמה וואס לכאורה איז שוין מעוברת, יא? זי איז שוין מעוברת נאר קיינער ווייסט נאכנישט, און מ'עט זעהן און נאך אביסל אז זי וועט זיין מעוברת און זי העט, קיינער גייט איר נישט זאגן וואס צו רופן די baby, I guess זי גייט אליין רופן די baby עמנואל, איז out of her own initiative, קיינער זאל איר נישט זאגן, מ'עט זעהן אליין, anyway, די baby וואס די עלמה גייט געבוירן וואס זי גייט רופן עמנואל. ווען נאך פאר די קינד, meaning די אות איז, קוק אויף די קינד, עס זען די קינד ווערט געבוירן, און איך זאג דיך, ווען די קינד ווערט געבוירן, זאלסטו וויסן אז פאר די קינד געבוירט, meaning within a year or two, האסטו שוין נישט די גאנצע פראבלעם. און ברגע וואס די עלמה וועט האבן א baby, וועסטו שוין וויסן אז די פראבלעם גייט אוועקגיין און די דאס. יעצט, וואס רעד איך אזוי אויס די מעשה? ווייל Isaiah 7:14 איז א באקאנטע פסוק אין די Christian וועלט, ווייל ווייל פון דא די פסוק איז quoted אין די New Testament, זאגן אז די נבואה איז מנבא די לידה פון אותו האיש. פארוואס? ווייל א עלמה מיינט א בתולה, און און א בתולה דאס איז די אות, meaning ס'דא א פסוק וואס זאגט אז ס'גייט קומען א אות, און די אות איז אז עלמה וועט האבן א baby, און זי וועט רופן זיין נאמען עמנואל, און די קינד גייט whatever, גייט, so די פראבלעם איז אז אונז לערנען מיר די מעשה, די מעשה שטייט צו אחז ביי א מלחמה וואס ער האט מורא'דיג שטארק מורא פון. יעצט אונז זעהן מיר א מעשה זעהט אויס ס'איז גענומען 2 מינוט, דאס אז עס האט נישט גענומען 2 מינוט, יא וועגן מ'זעהט דא אז ער האט געציטערט, איז געווען מורא'דיג דערשראקן, און eventually politically he figured it out צו מאכן עפעס א יד אחת מיט תגלת פלאסר, די גאנצע זאך איז א process ביז רצין און פקח האבן אפגעטראגן פון דארט. יעצט, אין די תקופה איז געבוירן געווארן דארט ערגעץ א baby פון עפעס א עלמה, וואס לכאורה א עלמה expect מען נישט א עלמה לאמיר זאגן פון 12 יאר אלט זאל ווערן מעוברת. יעצט וואס איז דאס אז ישעיה זאגט שוין אז מען רעדט שוין זי איז שוין הרה, right? די עלמה איז הרה, יעצט עלמה מיינט א קליינע מיידעלע, יעצט וועגן עלמה מיינט א קליינע מיידל, און ס'איז דא געוויסע translations וואס מען קען confuse ן א קליינע מיידל מיט א בתולה, אזוי ווי אונז קען מען זיך פארשטעלן א קליינע מיידל קען מען confuse ן מיט א בתולה, right? Terminology wise. אבער איך מיין די זאכן זענען בכלל, פאר הונדערט סיבות, פאר הונדערט סיבות דארף מען נישט אויסרעדן אז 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 דאס איז סתם baloney וואס די נוצרים זאגן דא. חוץ דעם וואס מען דארף בכלל נישט נאך זיין צו זייערע צו זייערע שטותים, אבער סתם, ס'איז גוט צו וויסן ווייל דא לערנט מען די מעשה אינעווענדיג. So אונז דארף מען פארשטיין וואס די context פון די מעשה איז. די גאנצע virgin birth שטייט אויף די פאר פסוקים, און די פאר פסוקים אין ישעיה דארף מען אריינלייגן אין די אין די אין די context. די context איז דאס. די context איז אז אחז האט זייער מורא, און די אייבערשטער גיבט אים א אות, וואס based אויף די אות וועט ער וויסן אז די אייבערשטער ברענגט אים די נצחון. איז די אות דארף ער אויסגעפינען פאר די מלחמה ענדיגט זיך. אויב נישט האט די אות נישט קיין שום function. Right? וואס מיינט א אות? א אות מיינט אז דו האסט זייער מורא, און איך אייבערשטער וויל prove ן אז איך בין גערעכט, געב איך דיך א אות וואס דו גייסט וויסן בשעת וואס דו גייסט נאך ציטערן, meaning אזוי, לאמיר זאגן די נעקסטע 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 וואכן, גייסטו discover ן אז די עלמה וואס דו האסט נישט געטראכט איז הרה איז הרה, און נאך אפאר חדשים שפעטער גייט זי אליין רופן די baby עמנואל, און קיינער האט איר נישט געגעבן די עצה צו רופן די baby אזוי, און ממילא דו זעסט ס'דרייט זיך ארום דא א קרולן אריין אין דיין פאלאץ, גייט גייט זיך דרייען אויף די floor א baby וואס הייסט עמנואל, און דו ווייסט אז פאר די קינד גייט זיין 3 יאר אלט, גייסטו שוין נישט האבן די פראבלעם. דאס איז די function פון די אות. יא, קומט Matthew און זאגט אז ניין, אז דער פסוק מיינט אז אין נאך 700 יאר פון יעצט גייט געבוירן א baby, און וואס איז די function, וואס זאגסטו אויף דעם? יא, און אזוי, ערשטנס, עלמה איז פשוט לאמיר עס צונעמען אביסל. עלמה מיינט נישט א בתולה. עלמה מיינט א יונגע מיידל. וויאזוי ווייסט מען דאס? ווייל ס'דא א ווארט וואס הייסט עלם. עלם איז בן מי העלם הזה, האבן אונז געזען א פסוק אין אין שמואל. עלם מיינט א קליינע יונגל. יא, so ס'האט גארנישט מיט מיט א בתולה. יא, ס'מיינט א קליינע יונגל. איז אויב א עלם איז א קליינע יונגל, איז א עלמה א קליינע מיידל. איז איז נאו שייכות, right? איז אויך איז דא א קלארע פסוק אין משלי וואס רעדט דארט פון פון דרך גבר בעלמה. יא, דרך גבר בעלמה איז איז רעדט מען פון ביאה דארט. בקיצור, מען דארף נישט מאריך זיין אין די נקודה. עלמה איז נישט קיין בתולה, להדם. און בעיקר אבער איז נישט דא קיין אות, ווייל meaning, דער פסוק האט דאך א context, און די context אין דער פסוק איז אז ס'איז א נבואה צו אחז אז ער זאל וויסן אז רצין, די שני זנבות העידים האלה, שני זנבות העידים השינים האלה, גייען אפטראגן פון דארט און און before he knows it. על כל פנים, סתם, ס'איז א גוטע זאך צו וויסן דער ענין, אבער בעיקר ווייל דער פסוק איז משלים זייער שטארק וואס שטייט דא, meaning, אונז לערנען מיר מלכים, זעט עס אויס ווי ס'כמעט זעט אויס ווי ווי כאילו ס'איז נישט געווען קיין עקסטערע יד השם אין דעם אז אז ס'איז געלונגען פאר אחז פטור צו ווערן פון די פון דאס, אבער למעשה מ'זעט אין ישעיה ס'איז גארנישט געווען אזוי פשוט, פארקערט ס'איז געווען א אות וואס דער אייבערשטער האט דירעקט געמאכט אז אחז זאל וויסן אז ס'האט גארנישט מיט תגלת פלאסר, נאר פאר נאך פאר תגלת פלאסר איז אריינגעקומען האט אחז שוין געוויסט בעצם און געהאט די רואיגקייט צו שלאפן ביינאכט אז ישעיה האט אים געזאגט אז ער זאל וויסן די פראבלעם גייט נישט איז נישט קיין long term problem, און די וועג ultimately וויאזוי ס'איז געווען איז I guess אחז, די אמת איז דאס גייט זייער גוט צוזאמען מיט מיט וואס איז געזען פריער, לאו דווקא אחז האט געמוזט גיין און אוועקגעבן גאנצע אוצרות בית השם און בית המלך אז אז דאס זאל געשען. ווען ער האט ווען אפשר אביסל מער בטחון און ער פארלאזט זיך אויף די נבואה פון ישעיה, איז דארף ער זיך נישט אזוי אויסשטרעקן און אריינברענגן די ultimate שונא, און by the way וואס גייט געשען? ער האט אריינגעברענגט די שונא און ער האט אנגעהויבן די גלות פון עשרת השבטים, אחז איז געווען דער וואס האט אנגעהויבן די גלות פון עשרת השבטים, ווייל נפתלי, גלעד, גליל, די גאנצע געגנט דארט איז ווי אזוי איז ווי אזוי אוועקגעגאנגען וועגן ער האט געצאלט תגלת פלאסר זאל פטור ווערן פון מלך ישראל. איז ווער האט די ערשטע מענטש וואס האט געברענגט גלות ישראל בפועל איז געווען אחז. און דאס איז זייער שיין מיט וואס די רמבן זאגט און וואס מען האט געזען אין די שיעורים אויף חנוכה אז דער וואס האט געברענגט די פראבלעם פון די רוימיים זענען געווען די חשמונאים און דאס איז א פראבלעם וואס איז time and time again די גלות אויך די גלות איז געשען איך מיין די רמבן רעדט עס אויס קלאר. על כל פנים, אחז איז געווען דער וואס, יעצט again, פארוואס האט עס אחז געטון? פארוואס איז אחז געגאנגען טון די משוגענע דראסטישע זאך פון גיין נעמען די potential enemy, ווייל מען ווייסט שוין אז ער איז א player אין די געגנט, תגלת פלאסר, איז פארוואס גייסטו אוועקגעבן די אוצרות בית השם און די אוצרות בית המלך פאר תגלת פלאסר? נאר ווייל ער האט געציטערט און ער האט געטון א nuclear option. איז דו טוסט נישט יענע nuclear option ווען דו האסט אביסל מער בטחון, על כל פנים, איז למעשה איז מקוים געווארן די נבואה. סוף כל סוף איז עס מקוים געווארן, נאר ווען איינער האט בטחון ווערט עס מקוים אויף א גראדע אופן, און מען דארף נישט צאלן קיין גרויסע פרייז. אבער ultimately ס'איז טאקע מקוים געווארן. יא, meaning, די נבואה איז מקוים געווארן לא תקום ולא תהיה און ביידע האבן אפגעטראגן. יעצט ווי אזוי? די worst possible case ווי אזוי ס'איז געקענט געשען. פיין. דאס איז די נבואה אין ישעיה, ישעיה איז זייער שטארק משלים די picture דא, און דאס איז דאס. פיין. ווי לאנג גייען אונז שוין, מושי? פיין, לאמיר זיך דא אפשטעלן. פיין.